Katagi pila. Tapa mo ya fia o tuayo tau hawanga. O tapa tuen ki ho afio. Koe Queen o Tonga, Queen Nanasipau'u. Whatapat ki a hio. Ka umaa ho eite o whanua. He whatapat ki High Commissioner Australia. Minister ako. Kung mautol ko to ape ka nga puli ang ako mong hen. Kung whatapat ki a maunga ki halot ka maha matapu. He whatap ki he kardinali ses katolika. He behe ki he 8 Palesiteni ses Siriana. Sekretar lahi Palesiteni ako pe amoe ses Siriana ko tohe. Ko whakatulo wat ki haatun maunga. Unau to wha mi malai kuru. Ko kore. Ngahi whakatapunga ko tō pēo ku hake me kere o maunga loa. Ko kore ke huwhangai. Uhi ka tau ture taimi ko whakatoka. Ke tau turi fua ki ai. O se whahoa a ko kore hen ki a sina vaipuna. Ke ne whai mua e rea taritari o e aho. Ke ka hiri a. Ke te tau whaangong ke e Palesiteni. Ke tatakta tō i he lotu. E tō pou e ngu whare Mahanga ko Tutuku. E Palesiteni, mau whakamālo lahi atu o lotu lere. Ani afi, nā mau pihepe whewhe nai whonu vai e. Ahoni, mahino ke ofa pesi hova. E Kolisi Queen Salote. Ko sinda vai puna. Fia ki hei ki, kau maa ni o ni, pea haka. Iyo, mababa kotoa, a kau loto totunua. Nofo, sio ki hei ki, whakatoa, pea e tānaki e holoto a e vivi, Latu. Nofo, sio ki hei ki. Tapu moe afio ai tahile Kuini taloni o Tonga te koe Palesiteni ia o kau taha Tutuku ai Kolisi Queen Salote te kou kore ke hu Fakape mo he Fakatapu o oso no au faki he MC kai ata ke whae whatongia, ko tuku mai ke Kolomotu'a. Ahine Kuini, o ku tari loto whana, ai afiona, e he Kolisi Tutuku, umaa, ai Kolisi lolo Tonga, koi uhi, ko ho afio heni he ahoni. He maulawe i pe ho ngahi patongia. Ki he whanua, ki he whare o mohe ofo. Kahi o lava, o awhio hene aho ni. O ku whakawhiawhia. O ku haka i he langi ko tau. Pea maa whana e loto. Vela mone e ke neka. He aho koe ni. Koe uhi. Ko o mau whakatefua, he kere tupua. O e ako, he houa koe ni. Ke whai hono whakatapui. Mono tāpu aki. O e tōpau turiki. O e Fale Mahanga. O e Kolisi ko Queen Salote. Ko e ongo whare ni foki. Ko e visone ki ai, ko e whare taha,
ke hufia he tauhiwa Nima o Kolisi. Pea koe Fale ko Hono Ouau ke hufi tokua he tau te au o Kolisi Queen Salote. Pea whai ki ai te wai Kolisi Tutuku. Whai maa whana. Pea koe whakotu'u taki tuku hau ni manoa he kuatu. Ai te fine Kolisi Tutuku kotoa pe. Ta tau pe i Tongatapu. Moi ngai ot whanua muri. Pea mai whai maa whana. Kanai Apiako i pe e kapteni o kui kai ke loko asi ai kau Kolisi mui. Ko ia na o hifo whakotu'u whai hatina ma ai kau Kolisi mui. Hange ko malanga ko tau whanongoa he pongpongini. Ke kumi ai sipi o ku kei he. Ko ia na ai hui mai lewa ai kau tokon Palesiteni o ngahi Mahanga lalahi o Tongatapu. Mahanga Nima. Ke whakataha, ke whae tina o tuku hifo mei olunga. Whae whakataha, pea mahino o kai ke loto pehe ai ngahi whai anga, ai ngahi Mahanga. O kusai, tau maa tuku peo tak taha Kaveinga, ko hae inasi, pea whakahoko atu, ni maafe he kuata. Pea maa tuku, kai tuku mai ki Kolomotu'a mo Kolomotu'a, pai e mau tolo e tau tina, e ku mau nofo nuku alofa. Pea koe amanaki koe ke whae tina, toi poa ki maa Kolomotu'a, te mau konseti ki mau tolo. Nai loto maa whana ai pe, ai Kolisi mui koe a Kolomotu'a ke whae tina. Tai mu ai pe tahine ko Princess Latu fui peka. Pei kai ngatai toi pou mai pe ai kau Kolisi mua. Pou mai a limtet kupu. Ko Paula Plumfield Foriaki. Ko Heurupe tu fui. Eri tisi ki o a kavariku. Nesi eri manu. Pea moi kau Kolisi Tutuku kotoa. Pea nai lava rewa o whae ai tina. Pea koe ne lava ko ia. Pea poaki mai rewa a havelu te nau whenga peka toki o mai. O mai whenga a havelu Fakaafe. Lava rewa taha mano. Lava rewa kuata ia a wahenga Kolomotu'a. Fakafeta'i, na lava mai a whanga, lava mai a mataika, o lava ai. Ko ia o ku mau maa whana, ke tari lelei, ki mau tolu kotoa he aho Kuini. Mo whakamahino pe, ai uhinga, o e ongo Fale Mahanga, o tau amanaki, ke tōpou i he hoatani. Ko ia ai, o ki ai Fakafeta'i lahi, ke ei Palesiteni, mai segeritai lahi, ko i ko mo ofa, ho mo fie, vai manawa mai, ho mo ngahi talasiti, ke tokoni mai, ke whenga whai. He ko ririu, me he tau e hiwa Nima, me he tau te au, ririu ia, he hokosia mai, ai a wha, ai sai kolone ko ia kokita. Pea pau ai lewa, hei kai toi tatari ke hiwa Nima mo te au, kai whai ai lewa. Ko ia o kuiai whakama loloto maa whanatu. A umai ki aho ni, wo tō e ono kilu, me ngahi talasiti. Pas kai Queen Salote. He koe tō koe taha miliona i tise mata upohiri, kai toe ai ua miliona walukiru. Ko ia nai oa te whaka amu ke talasiti taha kilu, ko taha miliona wha kilu. Aia o kumau taritai lele atu, me he ofisi,
he hala ko tata foki, he kautala asiti, oua lau toka, lau lava. Hape mea mau, tukui mai ki ai, he koe langa e ko kamata he ahoni. Pe a koe inasi koe wha kilu rewa, tuku atuia, ke ngahi ot whanua muri, ke nau whei ngai mai. Kau Kolisi Tutuku wahi whanua Tongatapu, oua te mou whakau o tau hao. Te marei pakasiwola, moe kau whewhine, koe taha miliona, ko tau tolui. Koia o pore ipe kau Kolisi Tutuku. Ta pau e lava o whai, tau taha Fakafeta'i. Famili, Fanau, mokopuna na yako Kolisi Queen Salote, malo. Fakato'u ako, Fakafeta'i. Fakakolo, malo moia. Kehepe, ke mau e fo Nima afi e uange au. Kone tope ya, lava taha miliona. Pas kia i Fanau ako. Koia, o tau fia, he aho Kuini. Ka konta mahe MC e ositari. Koia whakanau atua. Pea o tau Fakafeta'i ko tau pehe lotu. E koe tau foki eni, o kulotua ai kakai whewhine. Lau maare maani oni. Pataiso tu whakanga koe o kakai whewhine. Ke nau longo mo ui. Haka, mo fia. Fia he eiki. Pea lawai o mao mea kotoa pe. Koia, manatui, o kou tui pe. Si kau Fakaafe ai tahine pure akau. Mo tiu talahi o Kolisi Queen Salote. He kai ke mo roto, ke mo mawai heni. Tai ai ha mo sabol. Kone lawa pe, tahine Kuini. Pea mo kau ofisiali. Atape ke mo hoko atu. Koia, nofo, siau ki he eiki. Fakatotoa. Latu. E mau e iwi o loto. Ka ke nofo o siau ki he eiki. Tu au fat. Tau whamalo ni ke sina e lava e rea tari whakafofa taha e tau. Ko taimini te tau wako ati ki polokalama mahau inga taha o e whakatana. Ko e whai e lotu Whakatapui o e Tanupou o e ongo whare Mahanga. Ko e o kotolko na ukau ki polokalama ko ia mukatak mahe taimini. E tau whaongongo e ki Palesiteni, malo. Ko e hibi o luaki ke he ngau e mahu inga o e houa koe ni kona tolungi au o Hivangofulu mātaha. Tau hiva i he tolungi au o Hivangofulu mātaha. E ke tau apasia mua e koe potu tapu eni. O kuieni ai o tua he eiki o univesi. O tau ki ai alangi o kune po mo mamani. O kuieni ai o tua ma oni ange whau.
Ko hai e ala tāpa fua hana huafa topu tapu. E tari e mau whei lau lau, neongo e mau tae tāu. O kuheni ai otua, koe otua o Isleli. O ku kei tu mau pe tu unga. O kei tu mau pe ai palo mesi. Ka lotu pe o ilo ai, ta koe matapa o laini. Koe wholofola aku om ki tau whanongo ki ai ho atani. O to o iam he urak ipselia Paula ki kakai kolinto. Tolu e wahe e wes Hivangofulu ki Hivangofulu Nima. Urak kolinto wahe tolu. Wes Hivangofulu ki Hivangofulu Nima. Ai au pehe hono whakarea. Ko au e whaia kai kelesi. Nai o me o tua. Nei ai e makatuunga o tau moha tufunga poto. Ka koilanga hake o whai heta hake. Ka ke takitaha tokanga ke anga o enilanga. He koe mea ki makatuunga. Tangai hai e lawa i hata ke ai hatuunga ke. Ka koia pe ni toka ai. Aia ko sisu kalais. Pea ka whai hataha e nilanga i tuonga ko ia. O nilanga koula, siriva, makamahuinga, akau, musie, pebebe. E whai pea e a ngawe ai tangata ko ia. Ai tangata takita e sivi ia he aholahi. Koe uhi, koe ne hoko mai moe afi. Pea e sivi, e he afi ko ia e ngawe, ai tangata takita, pe kua whewhe. Ka pau e tu ai ngafa, ahataha i he langa Fale, tene mau totongi. Ka pau e vela o auha, ene ngafa mea, e mole ene totongi. Ka tene hao e ia. Ka e hange, ha hao, me he loto afi. Amen. Ke tau lotu. E dua mafi. O mau Fakafeta'i mau be mo whamoni ko mafia e a whiona. I ho a whio i he wheitu ko tonga pe. I ho kuke a whio i ai mea ko tonga pe. Pe a kuke mawhia ai mea ko tonga pe. Whamoni a e pe teri ake ko se ko pe. I he toa wha.
Ai feitu o ki kai ahia e ha tangata. O ki kai ha toi potu ia e mamani ko ha potu kehe. Ka koe matapaolangi. O ku hifu mai a Fiona. Ke tāpu aki. Pe hake atoa ia mamani. Koe Fakafeta'i. O kua mafi. I ka matau o e University Kuini. Koe o tua na ke Tanupou. Mo whakatoka no makatunga. Whamonia. Ai pēteri ake. Kosi o be. I o wholofola na e whaiki ai. Pea Fiona na ke Tanupou. Ai University Kuini. Pea ke whalo. Ano ngahi kawha. Ke velo. Ke University Kuini. A ngahi afu ke fua aki. Nā ke hanga o whodua ngahi te whitoi pou mo whakatoka ai makaturi o iai ai University Kuini ko tangata mono ngahi atakai. Ko ahoni ko hongo mai ai fuakawa fōu ko whakakato ia Kalaisi. Ko ia ai makatuunga whakautua ai Fiona ke maulanga o whai. Ai langa whamateri, ai langa whangata mai, pia moe langa whakalau maarie, koe tangata kakatoi. Pe katoanga lot koe neo tuang mau kamata aki moe a Fiona. Pe katoanga Tanupou, ai taene Kuini, pia moe hoe koe Tutuku ai Kolisi Queen Salote. Ki o whare Mahanga, na e whakatoka pe mo whatu hono taimi. I tau hiwa Nima mo tau te au. Kana hauka mai o mafi na tula. Matangi whakasai koloni ko kita. E tau kua si. Pa kua ngā si toe ai Kolisi lolo Tonga. Ki ngā whae koeni. Koi ai unau tui te nau mawhia pe he kau mai ai a Fiona. Ko nau kamata ngā we, tātānaki, hanoi whakapānga, ke kamata aki, pe ai hoko atu. Pe whaipa mo e tā, ai ngā we o kwhai hano whotonga mo hono palani. Pe ki ai mo e kautu whunga, pe ku māu mo e ngāi tūtoni whakalao ai pureanga. Koe a honi, ku whailangai ai kamata ngā we. Koe a mau Fakaafe atu ai a Fiona. Ma whao mai ho tau kupu mafi. O whamoni ki ai ngo pēteri ake. O kamata ngā weni. Koe o tua tai haa mai ai a Fiona. Ka kuke tau kupu aki ki mau tolu. Ki mau whahai ai mooni o a Fiona. Koe a mau kōreke. Hoko mai ho mafi. Ke tau kupo e tāhine Kuini, ka me whakatoka ula ki mga tūnga. Ka maa ki nau tolu, ke nau kawat, i hono pāu mo tolaki, ai mga tūnga e whakatoka e tāhine Kuini. Mau loto e tua, ke onga mai e wholofola koen. Ki kai koe mau langa, pe ai Fale, ka koe langa tangata mo e langa whewhine. O whai mei taimi ki tāni tina. Te kau ia he lau maria mau whakatoka e langa koen. Whakatoka e langa ia ke kere. Ka e whakatoka e makatunga na toka ai ko Kalaisi o mauloto. Ko i ke aonga e langan. He mau moui i taimi. Te ka mau ka asu mei taimi. Te mau hongat mo e makatunga ko Kalaisi. Ki tāni tina. Ko e langa ku tangata, te tangata, a hono mea ko tōpe. Haere mai ai o tua, o whatapu i ngā weni mai o tua. Hae ho langilangi, hake ki ai o kakai, ke tau kupu ai ki mau tolu hea honi, ke whai e whakatoka i mga tūnga.
Mahufi atu. Ai kau taha, mai kau tufunga, mai kau langa, i he hoko atu e ngawe. Whakatoka i he ahoni. Kau mai a whiona he langa e o tua. Ke oa e kula noa e whakangosia e langa e whai. Kau mai he leo e langa ke oa e atu ngā pē. Neongo e aheng mo e mohe tuai. Mo e kai e maa e ngosia kau e a whiona. E ola e mea kotoa pē. Lotu ea mo e hua o mau whai. E haere mai a ke tau whai e kātoa ngani. Mau kone ngā mea an kotoa pē, e wafao sisu klaisi. Mātonga, nai toka ai mei mua. Ko alo, kako mau eik mo mau wha mo ui. Amen.
Fakafeta'i. Palesiteni, malo apito. Kalau ia ikut Tutuku Queen Salote yang boleh aku lolo Tonga. Bahon, Fakaafe angau nak tahu mana kifai. Yang mau Fakafeta'i. Mana tu gay hingo oi kere mama loa ko fo ke atu mama loa. Ahon ko fo mama loa. Ta kono o hinga ke fo mai o tua. Ta ko hinga ia ma Fakafeta'i famalo. Famalo ati ke High Commission na Australia e Palesiteni katinali Palesiteni malolo minista ko yo mo me amai i whakakoroa ai tōpou e koe Queen Salote. O whaam ke whai ki whakaam koe ni me he Kolisi Queen Salote koe Tutuku ta moe ako lolo Tonga. Koe mau whae i he malu si asi ko lau kin ahio. Pea kou whaam ke Fakaafe a lau kin mea mai mua tō hapou. Tuhi ko Fakaironga ya. Pas Queen Salote ai hafu malo kin ahi. Malo. Ako lo Tonga kay tiaka ki fo hiva ia ke me a ke lo. Pe fine na une fai whakatau pase a Tonga ni. Ouau.
kimi tari whakalaulau. Koe Tutuku, koe tau taimi. Nima. Na e whai e wharei ai tahine Kuini ke ko meeting au e koe Tutuku. Ne wharei mautoro. Koe apini, rea pe mata peni. Tahine ko poa ki i ate, ki foi hoa taha koe ni. Ai moa ke rea e mata e sāngolo. Os koe a tau poki rea tau tō o rea mata e peni. Koe Tutuku, koe uhi koe hoa pe tahana e tuku mai mai tau tōru tōko. Te tau tūri peki ai. Te newa ni nau ka te tau wau kotoa. Ko kore a mere tau langa, ko whine matua koe Tutuku pe eni. Ke haa tokoni mai ka au i he ui o hui o ku. Tapanga moe o ngutu wawa ngai hono lau e ngai koe. Kau koe Tutuku, ko koe peo ke tau ono Nima whai ki o lunga, ko taimi e. Koe pau o ku ua. O te ke toi whain ke whatatau ki he kau Fakalangilangi ke tō po ua. Kau te ofte fupau koe tō ai. Kau te ofte fupau koe tō ai. Ka osko e ka tau poko ai. Ai maha whas. Kau wau. Pero kia hao Senituli o mai pe kai koe maha losi o mo ui. Aha koe tō hao poko. Aha koe whas. Kia e hoko a. Kia whai ui ate ngahi au ko makai. Ke loto ko le whakamorimore aku. O kuia e mawhana me he ek minista ako ke iai e ne sāvolo koe pānga tahawhe. Ko le ake ange Kaveinga Mārie koe Nima ek minista ako. Lolo Tonga ai mea ek minista ako o ai e ne sāvolo. O ko kole atu te mo e loto apasia mo oni. Koe ki to uako o kui koe fuuterie whakamaunga tāla. O ku kau he tō wako koe ni ai hoa e ek minista ako. O ku iai pē nau sāvolo ma kehe koe paanga tahawhe. Ka koe uhi o kou kore whakamore atu. Na e ako i ki mautolu he apini o ku ikai ke mau pui i he huse pāni ti. Ka koe uhi kua whakangofua e he pule MC e aho ni o ku lea pe sāvolo. Ko ia, ko le atu. Anga lelei pe mua ek minista ka e whakafofonga ange a e sāvolo. A e to'u. Futerie. Ko whakamaunga tāla. Ko e kau whewhine koris Tutuku e nipua osi i he te pile e maunga sāvolo. Kau pepe ko pe Fakaafe Kaveinga Mārie ka ha o ku iheni homo ngahi hingoa. Baloa pipita paanga tahawhe. Pai whekau sela na Latu paanga tahawhe. Te maleti mawhileo paanga e onongeau kore mā te maleti. Te tuku mua e ne sāvolo ke whakafofonga he mokopuna o lutui pālelei. Ko se fesi lutui. Koris Tutuku ai pea se fesi lutui ai he ahoni. Koe tō wako e fitu hiva, moe walu noa, koe nau sāvolo koe paangai wawhe. Ko Henrietta Latu, paangai tahawhe. Koris Tutuku, sia ko mo ui aonga. Ko le atu ke Palesiteni, koris Tutuku e sia ko mo ui aonga, pai whekau si mo te vea. Ke whakahoko ange, ai whakafofonga, ai sāvolo. Ai koris Tutuku sia ko moi aonga koe paanga tahawhe. Whakataha pēia moe muimuia te ki te hina koe ako lolo Tonga e Tupou High School. Kole ke he tiutalahi katalaine mafi ke ne whakahoko. Ai sāvolo koe ia koe paanga tahawhe. Salote sina mai puna paanga te au. Luisa Vivili paanga tahawhe. Koe tō uako o e tahine Kuini. Tahiwa fitaha. Koe paanga e tahawhe. Koe tokoni pe ia. Ki sāvolo na ma i moa e tahine Kuini. Koe paanga ni mawhe. Tahine Kuini koe paanga ni mawhe. Whakataha pe mohono tō wako tahiwa fitutaha.
koe paanga tahaafe. Mele longa lei pipita paanga tahaafe. Koe Savolo Fakamanatu. O tine eiki ko unga tea konua. Koe paanga tahaafe. Fakamanatu ia e ongo moko puna. Ko unga tea si aila mele seini. Makapuna. Ko unga tea si iko whaifekau toke tā unga tea. Tare tita ia o e titi ai. Malo maha ko mau e ka polislua. Ka ko kore tuen ke tos tutuku mokata. O kia e whanonga o ni tawhako haha ke mi e funga fonua. Kana nau toki heka mapena tau e waka a leu tahine Kuini ko turu mai ki ho mai. Ka koe ko pehe eua ka ulo ngeni mo i unu mai ki mua o mo tai mie. Ka nau toki heka malo. Ai maha pasi o eua tata ka wipa. Pasi o eua. Duro, kau bawa kue. Tak mau tua. Tak minta ini Kuini o Fanau Tonga, Nanansipau'u. Tak mau ik Palesiteni muhalot. Kahawa to ewa. Mo anpere a Tonga. Kengai mo Tongatapu na Fakalangilangi. Dakite no ai mo ko ewa. Tai ne ewa. Tai ne Queen. Tai ja. Tai Queen o ewa. Kaya mau kau Fakaafe, pada kaya mau inas, kau mau maafana be, kaya ayah kisah bolo, kau polis Tutuku o Ouau, kau mau Savolo, kau pangat o manu, malo. Tatala ewa. Iya. Iko ya, koya. Iko sini ya. Iko ya.
Kamalolahi ke whakapoponga Fale alea me e wā e nau wholau whakataha mai mo e Kaveinga e wā o kau whakataha mo e kau e wā Tongatapu take mua ke ai e me kloni malolo pia mo e Palesiteni ako mo e ure MC e aho ni ko kau e wā kato Kamalolahi atu oku tulaho ko mai kei tuholo aki mai i ngā sāmolo pia me he te pile a kau sekerekari kai he loho tongani ko whakaampe ke whakaonga atu lau tāla Fale ko ne sāmolo ko e pāngai tahawhe ko e siasi o te kiu pāngai tahawhe siasi o wā oloa tahamano Nima awhe siasi o isleri tahamano Ouau Fakafeta'i tahamano Ouau Kolomotu'a tahamano Ouau Tongatapu Ouau Hono Fakaafe Tatakamotonga Ouau Fituafe Hivangofulu Nima Kolomotu'a Tolumano Popoa tahamano Ouau Ahau tahamano Ouau Kumponua Ouau Patangata Fakaafe Pahefa Ouau Kalafo'o tahamano Nima Kolofo'o Tolumano Anana tahamano Tatakamotonga Uluaki Ouau Sopu Ouau Popua tahamano Ouau Kolomotu'a Ouau Fitungeau Nuku he tupu Ouau Afa tahamano Katafu Nima Kolonga Ouau Matari fisi tahamano Longoteme Nima Ha utu Fakaafe tolungea toltaha Masilamea toluafe maa whaatolu Telehake Ouau Atata Fakaafe fitungea wataha Hakame Ouau Naptoka Ouau Nuku lotokolo tahamano maa wangeau hibataha Hakeiho Ouau Kolose tahamano Malo, kos Tutuku, o tau whaiva ene, whaiva he uha. Hoi ai, uha mai laa toho pou ho whainga maari. Ua tai ewa ki Fakamanatu Kuini kahine Moimoi Presidenti. O hene Fanau mo whakamoko puna te eiko e tina hawea. Ko e tina hawea, ko whinimetua mi kataka mutong. E ano ta o kete ko sela prok, mono te hina ko ngalo a tau. Dan awa ko kotoa Kolisi Queen Salote. O sela pulo kau tupua me ana pulo kana sai ako pulo hen. Ya. Malo fe tau fa. Na Maria mo sister utaina na pakatou fa yako Kolisini. Ene na tama ko sami wela ko ina na fotu e crash computer. Ko e tina avea na tupa ka fa yako Kolisi ko la kai Kolomotu'a e varita amana mata avea. Mo mo ko puna ko reisia Kolomotu'a. Kamo lowena Christmas. Kana kau Fakafeta'i mi mai a pen ake Kolomotu'a ni faya. Pai mau ki Fakamanatu Fakafeta'i. Pai ako lo mau ke ia mau Fanau tama e Ouau. Ko ui naki habeka mo saman Christmas. Ko mau family na mau ki he Kolisi na ia mau apeke mamaloa. Mau apeke Tongatapu de lahi. Aku apeke he katenge Kolisi. Pea toko lahi au pito mau kau ngau e mo'ua. Ka koe mea te taha mau hanga patonga mau tatau ai. Koe toko taha mau family na hu mai ke Kolisi na e hoko koe Tongatapu ai Kolisi. Mau Fakafeta'i ai. Koe mau hoko whai ngau e reite he. Koe ngau e ia ai Kolisi Queen Salote. Iai o mau whahinga o kai ke he. Ka mau heni to okay mo ui ke Fakamanatu mau kau pekia. Ia hon. Ka mau tau whakau i kau mo ui he hokumbai. Ka mau hen ke mau hanga Fakamanatu. E tina sela puloka mo ngala afe mau Fakafeta'i.
Kia ka mola kai Kolomotu'a ko tō tau. Kia mamang ki whanau tama ko ana loi toi ka angana. Ki whita haitini, mo ne tama ko ana o ke ina. Kia mo mau o whaanga ko lirieta ki whita pangko. Ko mau whaamiria na ia e nau whikau aku tonu ka mo Kolisi Queen Salote. Ko mau sabolo, ia me ma, Fakafeta'i man. Kakau ke kia e. Oi ahon kaine Kuini. Mea te he ngai mātua. So ngai aha kātuanga te he niu whiri tambai kike nau taarunga. Ko mau whaamirina nau taarunga niango nau matakomi. Ngā tape he toka ua nei kau ki kai taarunga. Kai peke kōra mere ana ia peko au. Ma kai peke matarunga au ke manofo kai peke matarunga. Ma alo me ma ulula e Kolisi. Na makau ai he whaiwa heni. Kang moira no whapuripuri. Ko au pe mo mere ana o mau whamirina ma wahenga he ma ulula e Kolisi. Koi ai, koi ahoni, ek Palesiteni. Ko mara mora pe ko Palesiteni a. Anga amoan ko penga mari ke taolunga e ahoni he ua. Ke whailonga ia ke mau Fakamanatu o whai ahoni. Ke koe tula whare ke taolunga ko ia. Ko au whok pau ke te nofo he maluhu ko Palesiteni. Kau tula whare ki he taolunga ko ke iro pe e koe ke tauti mai henda o tonte ke tula whare. Tula whare. Ewa, ko mo Fanau tamai. Ai maha pas. Oi Palesiteni ako, nawita e. Ki Fakame'ite. Ya ko koe ka tau veo ku ke kau henda ki a. E tina havea sera puloka mo ngala veta ufa. Mo ohi ko to e. Sāwaro e kau whewhine. Taki mua ai ho mauru motua ko ki motua o kuhianu mau whiewhia. Ko pensi man whiwhita. Tō e pou e kau whine e ki palo. Maari e tataka mo Tonga. Kau iwi kata ko aa mai. Ko hinga uha ke tau aa. Maari e. Maari e. Palesiteni ako ia he ngahi aho sop wana tua. Marie. Oia, pave tolia ko hostola sipina ke tohi ki ai. Ko aene ex-minister ako. Ka koe ki motua ia ko kupu ia e Palesiteni ako pe mo MC ako koin. Marie. Fofonga sabolo pe a takitaha ilo pe ai whakahoko mea sihoba i he ngahi loto Fale. Marie. Marie. Malo ka wifi, malo e whakaatu. Oku iheni ai sāpolo e whine eiki ko toa kase vea. Ko e paanga e tahafe.
Ta'u hivani mai ne o toa kasevea. Fakaawa umai ene Savolo. Ko supiesi tiweti panga tahaafe. Koe kau Kolisi Tutuku. Aha pai koe panga tahaafe. Feinga pe foi one ke nau kau. I he lau he ahoni. O kuiai pia mo e Savolo. A mele whakatou. Koe whaki ene Fanau Fakamanatu no tau fitu noa. Koe panga tahaafe. Kai lau ki he tānaki a e kāinga lotu a whasi. Mele whakatou panga tahaafe. Koe ni ko o si lawe atu ki hona ngahi ngoa kore atu. Koe whainga maari epe kolosi ki hataha e turiki e ngo fupou whakailonga iai ho Savolo. Koe whakafofonga o e kauwhewhine me tataka motonga ai nai whai e he Palesiteni ako e nau tau olunga koe paanga tahamano. Hoko ke opa e ngahi siasi, hasini paanga ni maafe, nuku hihifo ni maafe, vaini ua mano, toatua vaini. Baptaiso lau maaria maonioni tahamano, toko mololo uafe, folaha uafe, maofanga tahamano. Fakamanatu mai he hoku pule, o toi pe minite Nima. Hala o vave ua mano, Tuatakilangi, tahamano maa ua. Houma, tahamano, havelu loto ua mano, tea ua mano, uka tahamano. Koe ahonia, koe ahope mano. Fere a mano. Malapo, tahamano, pituafe ono ngea wono ua. Nakolo ono afe whangea ua Nima. Veitongo, ua mano. Tupou, kolisko tupou toloa. Tahamano. Toatu kolisko tupou. Tie lau peko ki moutolu. Na mautamai ko toatu peke ki moutolu. Mahai wakapuna. Tahaafe whangea o tahaono. Alak fonua, uafe. Pasmoyafi, uamano. Malapo, uafe, whangeau. Koe whakakakato na inasi na osiuia nena yangi. Maufanga, tahamano uafe ni mangeau maafitu. Kau oange he ki a maatahavea. Koe Savolo ina he urupe tūwhui. Pamanatu no tau hiwa noa ko tanga tahaafe me Kolomotu'a. Malo e opa. Malo e whakatoto. Koe te minite tau na o mai te uru. Pai katongia ai. Pea ka pau o kuia taha o kufu mahu inga ki a koe te ke ui atu. He tu tak mai pia na tau a kou. Ka kou pehe pe ko pe unga. O se ai. Mungu tai. Iyo, tālunga. Ngai tālunga o tāri mai. Sia tau tai, pāngai ua mano. Mā pāngai au kolpit. Sia tau tai ku pia koe pānga la. Mā aloha a pita sia tau tai o mō manaki mo e oka mai ki he. Kolisi Queen Salote. E toi pemri te ua o te kia mai tālunga koe naka i toi whaia. Te hui ko mau e tau tai. Tanga e maula Kolisi Queen Salote o pek kupai o pehe. Na fuaru e hoko matoloa. An hiki a te whanonga. Kau nofo pe o re o koloa. Na fuaru e hoko matoloa. An hiki a te whanonga. Kume mafua i kuonga. Kau nofo pe o re o koloa. Kosko tupou. O fia ho. He ongona kuke ihe ni. Talu ho mea he ua ono, mai pure ho koloa, apu ko mamaloa. Mo fe mea atu pe hala paha kolo, ka mau sio atu pe me heni. Ka koe ahoni,
haka ha mauloto. E kumau wafe mai ki mamaloa, te mahino ka mauto. Ka fie mau ke keri halua te mau keri. Ka fie mau ke vari horisi te mau vari. Ke ngari, o kumau ofa mai ki kaute o koloa. Ahoni fokia o kumau o, matuai o mau foi eriri. Ka kumau roi o mau ki unga, kei o ofa ki behe Kolisi Queen Salote. Pe koi unga, ko ia tete ne lava. Alo ta mak pehengi, pe takau pe kei. Rue pe unga. Ate tawa. Fakafeta'i no whakabalo. Ne ofa ko whai mai. Hoi wau mai e. Ofa me Kolisi Tutuku, Queen Salote, whakapilo lebu. Ko tanga e taha. Mau i ta lunga te tau keresi tau koni. Ta i mai fase ta lunga kona ku tunuku mai ka tau. Keresi. Mau na lot na toke na ta lunga pe ki holo kumbalu. Manuka tahamano, malapo huamano. Pamalapo tahamano fituafe onongiawo no Ouau. Wea ka Kolisi Tutuku pe me Amerika o mai me ai a ono mano, ono afe, Nima ngeau ono tolu senituli. Ono mano, ono afe, Nima ngeau ono tolu senituli. Koe huelo plu o Manawatu, Palesiteni North. Parangai Nima afe, valungeau hiva senituli. Kumaufanga, panga tahamano, uafe Nima ngeau maafitu. Koe mea ofa ai kiwi Tonga pe mo tufunga. O nga awe konu amanake fai koe pangai Nima afe. Tufi e ras pangai Nima ngeau. Koe PTA ai Kolisi Queen Salote kautaha e matu ai Kolisi Queen Salote koe pangai tahamano. Paski ai a Kolomotu'a. Queen Salote, ai e tau whakamalo ki Moimoi, i e opa mai o mea tau Kolisi.
atu. Koe pale koe ne ta olunga ai Palesiteni ako na fai ane nai pange ka pitu tolu. Koe ta olunga ko na maupanga na tau pe tau katari ki ai ua mano ka koe ama pe simpa pe koe na Tonga ko kere si lo mai ko le ke a to tai ke kakakato o mo sabolo Por favor, moreato. Koe Fakame'ite koe nā tau ki tatari ki ai, e tō whakahoko e ki he holo, he taimi o i iloho ata. Koe aku kamalo atu koe whakatatato. Ai whatongia e ahoni, e whai e lea whakamalo e he Palesiteni ako, mere ana kuloka. Stai pe no pe ia, kai whai tau keresi. Ko kole whamule mole ka e whakahoka tupe e whamalolo to honga. Pene Queen. I kai ke pulia i e Kolisi lolo Tonga. Lolo Tonga pe ho palani ke tau e Nima. Whakavave vave ke langa pe tau ni e Fale. Whamalolo to honga. Mawhaam ke whakotu he ahoni harea fo Ouau. Fotu. Koe fotu a fine. Kai. No. Koe fotu ko tō tāwe ke lawa ia o whakapuri. Koe fotu a fine fita. A fine o ngāwe pe ia. Whakalongolongo. Whakahoka whaingata a lawa pe a ui. Ke tūwhe uni fo Ouau. Ke whakavave tā loa kau ke lalanga. Tēne Kuini. Mawhaam ke whakotu he Kolisi lolo Tonga. Hahingoa whiunga o e aho. Ko e fotu a fine fita o Kolisi Queen Salote. Ko e a whiona ia. Ta moe pou ko tō Apiako whai he Kolisi Tutuku. Ai si. Ko tu ai Fale koe ni o ku i mui ko e. Tangi atu pe. Ai potu ngau e ako. E Palesiteni. Hamle mole. O ku iai e Fanau e toko Nima ngeau. O ku ako te niti ai tua. He hiri pe e awha. Ka mai se e tai lahi. E mau pe ha mo se niti a mui. Whakaoha ange e mau pe. Koe ni o mau lotu ke mau pe. Koe Fale koe wakilu ia. Fanau koe Queen Salote. Koe pas whamalo. Me amo pe si e panga si a sine os omi pe ia. Ke langa o tau Fale. E mo si malu ai. Koe pou koe ni kutu e whai mahe si a si. E si ngahi tala siti. Whakaha mai e o mautaki e tene Kuini. O e mamahi. E whakaha mai pe matapa lele yange. E tala siti, whawhalo, Fakafeta'i, maloho mou ofa. Tali mai e tuwhe unu fo Ouau. A fine fita, a Kolisi Queen Salote. Ko ene fotu whakalongolongo pe. Ko matu ngai o lawa i ngau he ahoni. Whalai ati ngai tunga to Apiako whakatapua, maloho mua. Maloho mou kau mai. Ke tari, ke whakawhiewhia, ke tau Fakafeta'i lahi ke o tua. Koe ngāwe lahi ko lawa i he ahoni. Ko apa, matua o wha maalo. Ko maalo ati e o e Tutuku, ka mai Ouau e tō bou, e tau whakroi a hoi.
e tō whakato e ngā i patungia kehe i he koro. Ka hiri e keresi, e awhio pē tāhine i tako aru. Wike lau e paanga ke māo. Whanofo e horo, ma hoi Fakaafe, e toki haerea. Mōtoro koe ni e Fanau wakoro Tonga mo i he mara e. Nofo ma, ona mo ngau e. Mo nofo e no Fakaafe au e taine, ka mōtoki Moimoi ange ai, ke ngai whatongi au toi. Te ngai whakato e paanga ko tāna ke hauni, mo e hiwa mano Hivangofulu, ma hiwa taha. Whakatoa mga me awha kehe. Taha mano e tohi mai ko. Ta whaos. Pe kre saik ngō whaatua. Whae lau maare maano ni. Kia tau tolo e ahoni pia whai pio tangata. Amen. Lalo ya Tonga. Koe whakatoa e paanga koe sāwolo ata-ata-pe. Koe sāwolo ata-ata-pe me pāngu tāna ki haoni. Taha kiro mā ua awhe. Mā Hivangofulu mā taha. Taha kiro mā ua awhe. Mā Hivangofulu mā taha. Koe ke lau ki ai e sirini a ngā Tanasipau'u. Koe ngai me au whakehe. Koe sāwolo ata-ata-pe. Pamaro tape tahine. Malo e kātoa. Kau Fakaafe mo whamore o ai hohasi ai roto marae mo lava mai pehe ngai taftafa ki ke tau whetukutuku rewa ki horo mau ia tau kārea ngai taine Fakaafe katoa mo tō lava mai mo tō tai tāri ha whetu o Fanau mai mo lava mai ki horo o Kolisi Queen Salote i e tau mawha Fakalangilangi o tau Hivangofulu mātoro malo lewa ai ai hawhasi ke tau whakau haki.